Bharatiya Janata Party Nambol Mandal gi extended executive mifam ama Mandal asigi Nambol da laiba office ta pangthokrai. Mifam aduda Manipur lainga ki education amadi law and legislative affairs ke minister Thaunauzam Basant Kumar, BJP Manipur Pradesh ke Bestupur district in charge L Minabanta, BJP Bestupur district committee ke president RK Bimola, BJP Nambol Mandal gi president S Brajamani, BJP Nambol Mandal gi vice president S Sana Jauba, Nambol Municipal Council gi caretaker chairperson CH Basanta, Laimapokpam Jila Parishad member K James, Sanjanbam Pukrambam Gram Panchayat ki pradhan N Birjit, Asok Gram Panchayat ki pradhan W Deben saruk yake. Thauramadu saruk yakibasingna BJP Linkhat Lamkiba Luching Dr. Shyama Prasad Mukherjee, Pandit Dindayal Upadhyaya amadi Bharat Mata gi mafam delai katunai kai khumnaba utkibaga loinana Party asina miyam gidamak paikhat kadaba yaifa thaurang singgi matangda wafam kaya khanake. Thauramadu BJP Nambol Mandal gi president S Brajamanina Mandal asigi executive members singna kathokpa magaloinana thabak kaya paikhat lakpada chauba thaudang lauminabagdamak medal Mandal asigi members singbu thagat pafungdokhe.